Pamiarsa, krama sané ngaptiang getih saking Palang Merah Indonesia, PMI, sumangdané nyiagayang pendonor darah penyalin anggén nagingin malih kawéntenan getih, sangkaning kawéntenan ipun sayan ngedikang. Kawéntenan getih sané kadruénang ngedikang kantos 80%, sangkaning akéh pidabdab taler genah sané sadurungnyané sampun kajantenang jagi kamargiang pidabdab donor darah dados kaurungang kawéntenan ipun. Sia saking pidabdab donor darah sané kaurungang kawéntenan getih sayan ngidikang, sangkaning para krama sané meled donor nénten kayun rauh ka rumah sakit, sangkaning sangsaya jagi keni COVID-19. Kahanan punika, PMI Bali nyutetang pidabdab donor darah ring gerai donor sané wénten ring markas PMI Provinsi Bali, Jalan Imam Bonjol, nomor 182 Denpasar. Kami mengalami penurunan yang sangat drastis, ya. Antara 70 sampai 80% turunnya, ya. Pembatalan dari tempat-tempat yang sudah mengadakan donor darah, yang sudah membuat schedule donor darah, itu membatalkan kira-kira 70 sampai 80%, tidak jadi mengadakan donor darah. Kemudian yang sekarang ada, yang sekarang banyak ini adalah donor darah pengganti. Parikrama donor darah ring gerai sampun mamargi kirang langkung awuku. Tatkala ngawitin kamargiang ring markas PMI, krama sané rauh jagi donor darah wantah akidik pisan. Nanging risampuné ketah kamargiang sosialisasi, krama sané nyarengin donor darah sayan ngakéhang. Rahina akéhipun prasida kantos 30 krama. Parikrama donor darah ring markas PMI setata nganutin pidabdab social distancing antuk parikrama ngenahang soang-soang krama pendonor sami antuk doh sané sampun kajantenang. Kami tetap menghimbau kepada masyarakat agar dapat terus berdonor, bisa melalui gerai PMI yang ada di markas PMI di Jalan Imam Bonjol ini, atau juga mengadakan di tempatnya masing-masing dengan catatan mengatur jarak. Karena PMI sudah mengadopsi protokol pencegahan COVID-19 ini pada lokasi-lokasi donor atau pada saat pelaksanaan donor darah. Ipun taler ngaptiang krama mangda setata nyarengin donor darah, nanging nénten lempas saking kapatutan ring pamréntah, inggih punika mecikang genah saking soang-soang krama pendonor. Sinalih tunggil krama sané donor darah, Abong maosang, nénten sangsaya tatkala jagi nyarengin donor darah ring kawéntenan pinyungkan COVID-19, yéning sampun nganutin saking kapatutan pamréntah, indik protokol kesehatan. Sios punika, pendonor patut taler nyaga kasehatannyané soang-soang antuk setata ngamargiang parikrama kauripan sané becik utawi pola hidup bersih dan sehat. Tergantung pribadi diri sendiri aja ya. Jadi kalau diri sendiri merasa sehat dan fit, mungkin hal-hal begitu tidak perlu dikhawatirkan. Sama kita turutin anjuran pemerintah aja, ikutin aja aturannya seperti ya maksimal mungkin jaga jarak sama jaga jarak aja. Wiguna, Bali TV.